Diphu Lumbajong constituency APHLC mate All Party Hill Leaders Conference labangso CC a committee hoi hin pen pherangke abutung do-an aphan kami nangtum aphan akiro parpilo. Pini nelitum ladak Dimasa Club along chiklo ejon pen kephong lake nelitum kepithik tang aphrang pen kepithik tang chiklo ejon pen kephong labangso executive a-meeting kedobom pen nelitum pini kachingvai along ajahak nelitum cheparai ponlo. Lapen non ephrang kevanji an APHLC labangso party keklem kedam kepangtangji aphan si nelitum chingvai. Lapen jasemet nelitum kachini ateng lahelo, ward election, town committee election abinong ke lake nelitum kachini ateng lake a-terms ke jut-etlo pen prapjin pen pedo pon nangji pu tame nelitum kehang pon pedo. Lapen labangso town committee election jongsi dolo pulote nelitum dak Diphu Lumbajong kami ongdung pen nelitum chepahai pon, chepahai. Lapen hini alam abang lahelo, non nangkeleji achiklo tarik 20 arni Central Committee pen kepathik pon tang rally pedo ponji. Lake lahelo ex Autonomous Council alam pen apot. Hini pen abang ke PGR, VGR, labangso eviction sere, labangso alam pen apot. Lahai aphuthak aphrang pen itum Central Committee pen itum chingki tanglo, keparai pon tanglo. Lasi lahai along anami itum Diphu Lumbajong CC committee hoi APS team pen itum kacherap kachepudun thek ko pasi committee chingki. Non nelitum ako Diphu LA president nang pen isi along lahelo, pini ke pon tanglo lahelo. Jasemet non along nelitum theklong la Sixth Schedule ajakong kepapopji aphan kabor-i jasemet nelitum theklong. Lapen Sixth Schedule ajakong ke lake itum chinilo. Kadokave ta chinilo, setame labangso ajakong along anta itum cho-en thekthedet. Kacho-en thekthedet athe ke lahelo, itum council kachari atum ma jasemet labangso alam ke chini thekthedet. Non PGR, VGR along ke nelitum through media hoi pen itum longlo, non tarik 15 pini pen aphi si cheng bodi. Ilitum chinilo, PGR, VGR along kedo phrek atum ke lake illegal si halatum ke illegal settler lo. Illegal settler pu chinidet aphi anta kopi pusi halatum aphan voter list along amen bisi haladak pen MAC election a-ticket pilang BJP atum. Ni, Pawan Kumar Rai aphan soson ke ni. Non adim anta eviction ko ni. CM la kachedon lo pulo. Eviction nang pulo. Ante la illegal settler kedo kok aphi anta ako halatum voter list along amen bisi haladak pen ako MAC a-ticket pisi haladak pen pehai jongsi non council along MAC pedobom nang. Lake kachinine ta akele thupik lapen hala mikir okora pen hala si nangcheplang. Lasi non jasemet ajahak leader atum pulo hala Sixth Schedule along lake klem longle, lason ajakong ave, lason ajakong. Hala ajakong kedo an abang nangklemdet tha. Neli kipu abang ke. Lasi jasemet nelitum Lumbajong Constituency Committee hoi ahin pen tame nelitum APHLC Central Committee kopima kipu hala along abang ke nelitum karjap thipji aphansi, kachesong thipji aphansi non nelitum pini labangso amei kami nelitum chepha. Acha, thank you. Okay, ma'am. La non tarik kre-isi arni Karbi Amei labangso PGR VGR along ke, along Karbi Anglong eviction nangji pu labangso kachesong la Karbi Amei doji pu labangso along nanglitum la APHLC oi pen tame chetong nangji amei lo. Nelitum kachini ateng pen pulote, Sixth Schedule aron ateng pen pulote khali Karbi Amei pu pulote asonte mesen. Athema nelitum ke APHLC atum ke la Sixth Schedule aron ateng pen tribal unity long live alam ateng pubom. Lapen non amat ke nelitum aphan neli kachinidun ateng ke Central Committee aphan athang pachini avelang. La Karbi Amei pu atum abang. Lapen nelitum jongsi Karbi aphan chot pulote nelitum abang ako hala tribes kaprek aphan kapachobei thu ta nang nang. Lapuson. Lasi non amat nelitum labang ke heno pu ta pudunde, me pu ta pudunde. Tame nelitum abang ke PGR, VGR abang ke aphrang pen nangchesong ko abang ko. Lapen nelitum ngai meeting along tame along kaprek kaprek tame nelitum ningjelo. Lapen non laso aputhak si nelitum ke Central Committee pen la rally pidunji pusi non la mane kheti angru, at least la kheti hai pauchidetlo pulote itum rally pidun nang abang ke kedamtang MDC election aphrang si nelitum abang kachingvai pon nangji. Lasi hala abang ke lahelo itum nangklang Paipai choklo ingkoi arni si nelitum rally kepidunji abang ke itum pen nelitum sonni aputhak lo, eson ke ex autonomous council, lapen eson abang ke PGR, VGR aputhak abang ke nelitum party hoi ahin pen, Central Committee hoi ahin pen kepathik pontang lake nelitum rally pidun ponji. Lahelo. Tame non tarik kre-isi abang ke Karbi Amei pu along abang ke nelitum aphan lapuson thang pachini pon nang nang. Komane jongsi individual pen itum party along tame kedun do pudun do kapadha nang. Tame ase party hoi pen abang ke resolution itum aphan nang nang. Laso PGR VGR alam aputhak la Team Karbi Anglong atum abang la high power